Ишембай Үҙәк район дауаханаһының күҙ ауырулар бүлексәһендә бүген пациенттар тулы. Республикабыҙҙың төрлө ауылдарынан, ҡалаларынан 30-лаган кеше бүген күҙенә операция эшләтә. Операция бүлмәһендә эш ҡыҙыу бара. Күҙгә операция яһау бик нескә эш. Уны башҡарыу өсөн ҙур оҫталыҡ талап ителә. Был юлы Өфө күҙ ауырыуҙары ғилми тикшеренеү институтының 2-нче микрохирургия бүлексәһе мөдире, офтальмохирург Ринат Ҡаҙаҡбаев кешеләргә яҡты донъяны тағы ла сағыуыраҡ буяуҙарҙа күрергә ярҙам ҡулы һуҙҙы. Качество лечения, конечно, здесь на сегодняшний момент самое передовое оборудование, которое существует. Самый лучший аппарат для удаления катаракты, отличный микроскоп. Мы работаем по приказу главы нашей республики Радия Фаритовича, да? Вот. И, собственно говоря, вы видите, какой замечательный ремонт сделан здесь в отделении, да? Какие замечательные условия здесь для пациентов созданы. Табиптар әйтеүенсә, катаракта сиременән күберәк өлкәндәр яфалана. Өлкән йәштәгеләргә баш ҡалаға барып операция эшләтеү өсөн юл йөрөү, анализдар биреү, сиратҡа яҙылыу һәм көтөү, мәшәҡәттәр, өҫтәмә сығымдар талап итә. Бында табиптар баш ҡаланан үҙҙәре килгән. Уның операция талап уңышлы үтте операция. Икенсе тапҡырман бүгенге көндәге икенсе операция. Күптән эшләгән врачыбыҙ Галиевнаға рәхмәт бик ҙур. Алла ҡайына эшләнеләр. Бөгөн Аллабыҙҙа икенсен эшләйләр инде. Һәр ашкиһтә күрелә. Аллабыҙҙа күрәм, яҡшы күрәм, яҡшы шул итәм инде. Рәхмәт врачларға. Шул тиклем ҡурҡмай тиҙ генә эшләй, уверенне. Бүгенге заман офтальмологияһы яңынан-яңы асыштар яһай. Шуныһы ҡыуаныслы. Хәҙер ҡатмарлы операцияларҙы үҙебеҙҙең ҡалала эшләтеп, донъяға яңы күҙлектә ҡарай алабыҙ, ти Ләйсән Изотова. Ишембай ҡалаһы, Ишембай районының халҡы араһында катаракта менән ауырып, сиратын көтөп торған кешеләр ҡалманы. Беҙ тик тормайбыҙ. Әлеге мәлдә операцияны үҫтерәбеҙ. Күҙҙең сетчаткаһын дауалай торған операцияны эшләргә алабырһа ноябрҙә тотонабыҙ. Ишембай ҡалаһындағы күҙ микрохирургия бүлексәһен табип-офтальмолог Дилә Арыҫланова етәкләй. Бүлек 2020 йылда заманса ҡоролмалар менән яһазландырылған бинаға күсә. Һуңғы бер йыл эсендә генә лә 1000-дан артыҡ кеше яңынан күреү һәләтенә ия була. Ҡыҫҡа ғына ваҡыт эсендә 1245 операция эшләнә. Операцияға килеүсе пациенттарҙың 30% республиканың төрлө ауыл һәм ҡалаларынан. Үҙ эшен һәйбәт белгән табиптар, шәфҡәт туташтары эшләй бында. Хәнә Маҡсутова, Илназбек Ҡужин, Ишембай хәбәрҙәре.